Kapwanan iti pupusa iti ama dagiti bumbero, ani Provincial Fire Marshal Ruben Pascua. Hinali iti press corps iti reaksyon dagiti kaming iti bumbero. Kang ronaan na kini Chief Inspector Floro Obrero, City Fire Marshal iti syudad iti Bigan. Kinapudno na, siyempre may nga panglagayan tayo, when ama tayo iti probinsya, iti Bureau of Fire Protection. Kahit nasakit metlata iti warik na kadedye nga napasamak nga hantay mapagpakadaan. Numampay iti nomotibiyang kaya dito fire station iti Bigan, siyempre may sa taylat tami nga makipagkuha ka dito nga napasamak. Nasa upay tinatakamat ng opisyal, amay sa trahedya iti napasamak iti Bureau of Fire. Iti naarabid iti opisyal. Nanipod nakastrike iti Bureau iti tawen 1993, tatta na lang naranasan iti kastoy apasamak. Bueno, student ako nam, sipod iti simbre tayo, kuna tayo iti serbisyo iti 1993, aging gana tatta, kasala dito laing ti talaga nga kasala kadadaksan met nga napasama iti may isang opisyal ti dito agnaid when no mangidaulo iti Bureau of Fire Protection ti Ilocosur. Ket salamat di laing DJ Rick na tayo met DJ napasamak DJ nga mapagpakadaan. Sila nagbalin nga DJ na lumural kuna tayo iti Bureau of Fire. Ta babaen ti mismo nga dagiti kakabsat tayo iti serbisyo. So dapat iti akikinasta. Naapuintaran met ni Chief Inspector Obrero nga iso na iti mangidaulo iti BFP, iti intero nga Ilocosur. Ang babaen iti mandato iti regional director tayo. Inikkan na tayo iti order nga as concurrent provincial fire marshal. Ket ano nya man dagiti operation iti BFP Ilocosur Provincial Office. Ket nagtultuloy lata iti operasyon tayo. Siyempre amo tayo met nga manipod sinait ingana tagodin ket ado dagiti fire station tayo ket mesa tayo nga mangkita tatta nya iti pinaginayos na. Nang tedmet iti balag ni Inspector Obrero kadagiti pada nga bumbero. Awen idi kasta kabigatan di napasamak numampay awan ti order tapay idi nga concurrent provincial fire marshal ket nagpatawag ta iti dito emergency meeting kadagiti amin nga field commanders ti Ilocosur BFP Provincial Office. Tapno maikwalaeng madamag tayo nun yaman iti problema iti istasyon da kastamit nun nya iti talaga concern tapno mapagpapatangan ta gamin na baybayan kuna tayon ta DJ pulos nga han nga napaspasamak iti daytoy command conference ket siguro daytoy pinangidaulo tayo tatta arami din tayo ti amin nga karbingan tayo halaeng nga detay bukod nga dito stasyon mi dito Bigan so di amin tapno mamuan nya the issues and concern ti about iti fire station iti Ilocosur. Para iti press corps, Ryan Pardo.